Hello friend, aji Amazon opor te video upload kuri ase, Amazon kineke use kuribo koi kena. Aro jana khan karne nohoi, najana khan karne video eneka upload kuri di ase. Moikhan Amazon te online te product tu kineke order kure koa laga etu sekai dibole video tu banai ase. Aro video ke like kuri dibi yate, aro subscribe kuribi, aro subscribe kura pichete etu jaga te bell icon olabo, etu ke dabai dibi. Video eneka online laga related te bana Play Store te app kiman ase, apps tu etu kineke use kuribo, eneka online laga related te banabo moikhan etu video tu. To apna etu subscribe kuri de, bell icon ke dabai dile tu apna ke notification tu punchi jabo, phat upload kura sat sat. Etu para etu subscribe kuri lobi. To time waste nakuri kena program te jabo etia. Amazon tu Play Store te jai kena Amazon likhile tu tai koise app tu ahi jabo, to Amazon download kuri lobi. Amazon download kurina open kuribi, kiba tahan permission allowed kuribole kobo, allow kuri dibi. To tai koise eneka ahi jabo interface tu. To etu eneka ahi ja pichete, interface ahi ja pichete, etu jaga te ekta sign in kurina likhina pabo etu fashion opor te. To tate nadabaile bi hoi jabo, etu three dot yate opor te likhina ase. Etu three dot te dabai dibi. Three dot te dabaile eneka ahi jabo. To option ahi jale etu yate logo banai kena thaka, icon banai kena thaka, tate dababi. Yate dabaile tu apna ke sign in kuribole ahi jabo. Puila sign in kuri lobi eneka. Yate ahile tu apna laga profile te ki halibo hali lobi. Takhan ki mangi ase sob submit kuri dibi. Apna laga phone number, apna laga area location khan sob kuri kena sign up kuri lobi. Hoi kena verify kuri dibi. Apna option bhitor te jaile dikhi jabo. Eneka hoi ja pichete apna laga Amazon tu sign up hoi jaise. Eneka noha tak to Amazon te eneka open kuribo, Play Store te hoile bi tate apna sign up hua nai. Product tu order kuribo naparibo. To eneka sign up hoi ja pichete apna ke left side te yate Amazon Pay koina eneka ekta likhi na pabo. Etu tu apna laga wallet ase. Yate para apna product tu order kuribo aro yate para deal hobo aro yate para banking, bank te, bank account para kineke poisa tu lena dena kuri kena apna saman tu buy kuribo. Etu tu yate thakibo. To etu sabi. Etu Amazon Pay ke khulile eneka ahi jabo. To yate sabi, yate etu moi la balance ase, aro etu QR code laga ase, add money ase. Yate bishi ase, sob sai lebi ki ki ase, mobile recharge kuribo paribo, mobile postpaid paribo, DTH, electric bill sob pabo, aro niche te gift card. Etu bishi important kotha ase. Etu free te poisa pabole ase, aro etu la kotha, etu la topic toh alag video te banai dibo. Darkar hoile toh apni khan comment kuri dibi, jodi etu lage koile toh. Acha, toh first poisa toh kineke add kuribo yate koile toh, toh add money ke jabo. Etu apni la balance ase Amazon bhitor laga. Aro etu add money ke jaile toh add money ke dababo, dabaile eneka ahi jabo. Yate ahi jaile toh apna etu add, poisa add kuribole ase etu. Yate 500, 1000, 2000 eneka. Mane apna kiman pare eneka paribo, yate likhi kena ase niche te apna sai ase yate. To poisa kineke add kuribo koile toh yate dababo, ene kotha kotha 1000, 1000 he kobi. Poisa add kuribole moi add toh nakuribo bi, ene dikhai dibo moi system toh eneka ase koi kena. Poisa add kuribole eneka ahi jabo. Back kurina ekbar dikhai dibo. yate dababi, hoina apna poisa add kuribi, kota kota 5000, 5000 kuribi, continue ke dabai dibi. Eneka ahi jabo. Yate sob ahi jaise. Apna ke credit card laga aise, debit card aise, net banking aise, BHIM UPI laga ahi jaise. To apna yate ki kuribo koile to apna etu debit card te dabai dibi. Debit card te eneka dabai dibi. Yate apna select kuribo, kuntu wala kuribo. Apna etu wala kuribo, Visa wala kuribo, SBI la kuribo, etu apna jane. Hoile bi ami hisab te tu Major la, etu Major wala he kuribi. RuPay debit card laga, etu para he hobo. Debit card te dabai dile toh olai jabo eneka. Interface eneka show kuribo. To apna yate debit card te apna laga card number likhibo yate. Aru yate apna expire date dibo. Aru yate CVV laga di kena yate add kuri dibo. Hoile toh poisa toh apna ke balance toh ahi jabo apna laga Paytm wallet ke payment hoi jabo, receive hoi jabo payment toh yate. Etu bishi te apna jai kena saman toh kinibo paribo. Left side opor te category ase, yate apna check kuribo paribo ki tu saman toh darkar ase kotha kotha. Category ke dabai le eneka ahi jabo. To sabi yate apna kuntu wala ki cheez wala ke dababo na, etu apna yate select kuri lebi. Apna khushi etu apna use kuri bishi te. Kotha kotha saman toh yate kineki kinibo koile toh jabo. Product toh apna choice kuri thakibi, kineki list te jabo jabi. Eneka check kuribo kotha kotha. Eni kotha kotha phone ekta ke dababo apna sabole. Kineki ase tai. Eneka. Bhal he ase, lobole ase koile toh apna niche te first add cart ke dabai dibo. Sorry. First apna yate sob tu dikhai dibo. Phone eneka aha piche te apna ke dikhai dibo. Delivery kuribole etu tu ama laga area ke ase na nai, etu tu dikhai dibo. Product tu kineki ase koi kena etu tu dikhai dibo, available ase na nai koi kena. Ami hisab te tu nai, yate dikhai ase etu pin code te. Dimapur laga aro Kohima capital laga halile toh ahi jabo. Aro etu piche te apna buy now ke dabai dibo. Dabai dile toh tai eneka jai jabo. Sabi, yate likhi kena ahi jaise. Apna kineki kuribole ase. Delivery address ke dababo, edit kuribo paribo. Yate information ahi jabo. Eneka hoile toh 10 din agot te ahi jabo. Yate likhi na thakibo. To mistake bi hoi thakibo, bhal para bi buji napai thakibo, hoile bi next time video ke bhal para samjhai dibole karne hi apna khan pare jodi comment kuribi, ami reply kuribole koshish kuribo. Aji karne imane, thank you.